Iqnan keuvni bidaef keuvlar-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer bidaef keuvlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, iqnan khawf aryamq yawnymr nymr laer za lafkhoer, tiqghaq lof-aer Jarlif tiqdeuv gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. Jaceuq sanqbof yawhuiq 100 yawzaq 4-anr aqduimaf gui nae ghaq yurgeuf kar-eu arlawr. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Jarlif-euq canr heulof boftaq nga arlawr. Ngar aqkaq gar khawf haw, ma-anr gar khawf haw laer dzawgeuf ma arlawr. Tiqpov tiqnav ma-anr Jarlif-anr ghoe ghae ghaq yurgeuf ma. Ma-anr Jarlif-anr jawr boftaq-euq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui mya laer, guiqlanq huiqdui dui mya Miqyaer-or laer, nuima-anr hageuf-eu lafkhoer ghovkhaeq-anr urler-awq laer aertaq-euq mae arlawr. ကျေးဇူးတော်ကြီးပါသည်ဟု ဝန်ခံလျက် တံခါးတော်တို့ကို၎င်း laer aertaq-euq mae. Guiqlanq zawr huiq nya laer, guiqlanq huiqdui dui mya Miqyaer-or laer, jaceuq jaceuq-eu nuima nae, guiqlanq huiq mya Miqyaer-or laer guiqlanq huiq khof-eu nuima nae, aqyawf ghovkhaeq-anr lar-awq laer boftaq gar yamawr nga arlawr. Teumirnae aqduimaf tiqpov nav uqduq tanqnymr-anr le ngae, yawsanr khof le buq taef-aer maqngeurni, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof ler-eu laer le kar-euq arlawr. Aqmeq. Ma-anr Jarlif-anr gar lafov pav jawrpar boftaq nga laer ngeur nar, ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းလျက် တံတိုင်းတော်တို့ကို၎င်း ဝင်ကြလော့။ Guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi urler-awq laer boftaq-euq mae arlawr. တံတိုင်းတော် laer aer ngaejawr-aq, heugar aqkaq gar maqbof byan taq nga arlawr. တံတိုင်းတော် laer aer-eu dawq heu canr ya aer keuv nar, khoerba arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnav mirkhanq-anr ir ngae, saqpar saeqghawv ghawv-awr Miqyaer-anr uqduq tanq-euq mae arlawr. Saqpar saeqghawv ghawv-awr Miqyaer-anr uqduq tanq ngae, khoerba kuvlawv-anr urler gar gawr, Miqyaer-anr dofsaw naeqler-eu yawsaw dofsaw naeqler gar, maqnar kaqmur jav gar, suir-euq cirkhmq jav gar, urler gar gawr, တံတိုင်းတော် laer kur mae arlawr. Aqmeq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Miqyaer jawrgar lar ngae, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer larpaeq-awq laer aer mae arlawr. Miqyaer-anr jaceuq aqjox jaceuq nga laer ngeur nar, heugar ma-euq ghaq gui-aer nar dawqtsuif dovlar arlawr. Heugar Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer laer aertaq taef nga arlawr. Aqkaq gar ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းလျက် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းလျက် maqngeur, ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းလျက် laer aer-eu mae arlawr. Awr, Sanqpaq Miqyaer-aq yawhuiq yawmanr-eu ghaq mae, yawqjeq navluf janrnya-eu ghaq mae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer lawr. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jaceuq-eu pawdzer jaq-anr nae jaceuq jaceuq-aer aqyawf-euq jawrgar jiv pae ler-awq laer aermawf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqduimaf uqduq tanqnymr-anr le ngae maqaer, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae maqaer, guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer aer-eu nuima nae le kar-euq. Hawr-eu Miqyaer-aq jaceuq geur-eu Miqyaer mae, uqduq tanq geur-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq mrnya-eu Miqyaer mae, Miqyaer-aq janrnya-eu Miqyaer mae laer jaceuq-eu nuima heujeq nae aqyawf jawrgar jiv pae ler kar-eu laer Jarlif dawqkawq-anr ghae-awr heulof-aer cawq ma arlawr. Teumirnae gaq-euq iqnyir deuq-anr jir heulof-aer ghaq bifmawf nya. Aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu. Yawqha maqmaeq maqtsov nya maqngaeq nya ngaejawr-aq, yawqha gharduq guiqlanq pyeuf-eu video heu ya narhaq ngaejawr-aq, yawqha cawqdeuq gharduq tiqtiv par shaer naeq-anr nae guiqlanq pyeufni Miqyaer gar mr kar-eu laer heulof cawq ma. Iqnan yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.